Kwaba lilize, kwaba buhlungu into yokuba abe kanti bengathi zange waba nabantwana. Kwaba liphutha. Sendaba ngumshumayeli wenkolo yakwaNtu, mandiwalungise amaphutha ngelinye ixesha. Sine-mistake singamaXhosa. Kuthiwa umntu ongumama akazilelwa. Abanye bathi uphiwe iinkobe. Zinkobe xa iphindwa inkomo yesibini. Eyokuqala inkomo yakhe yezila. Le imguqulayo into yoba abe sisinyanya. Engazange waguqulwa. Anikamphi inkobe. Azathi kuba ungumntu ongumama uyakwazi ukubanga ke ngoku ebazukulwaneni bakhe, ebantwaneni bakhe, afune inkomo komnye nomnye nomnye nomnye, kangangoba umntu ongumama uphiwe iinkobe nakalishumi. Seyizinkobe ke ngoku xa emane ephiwa, kodwa eyokuqala inkomo lizila. Uyazilelwa umntu ongumama. Ndifuna ukuthi kwaba kwelo phutha libe njalo into yoba kuphosakala into yoba umakhulu azilelwe. Kuthi ke ngoba ngumzi wesibani lo, likhaya lesibani, yaqama loo nto leyo into yoba umakhulu akazange azilelwe. Uzivezile ke ngendlela ngendlela, kwade kwabe kuyavakala. Watsho uMendi ongumazala kuye, wathi okondaba khona kweli khaya andikhumbuli kukho inkomo ebizwa ngoNotyala. Ubhubhe ngo-1978 umakhulu. Ithi ke loo nto leyo xa ekhona amandla sisaphila nathi, noko umakhulu makakufumane ukuzilelwa kwakhe okulilungelo kuye. Ngaloo nto ke namhlanje lizila eli, iyawuba zinkobe xa ephiwa. Nam ndingampha umzekelo kulo nyaka uzayo, nomnye amphe, nomnye amphe, nomnye amphe, sibe simpha inkobe ke ngoku. Zama ukuthi singaloo nto ngale mini yanamhlanje, kuyiloo nto siyifaka umthandazo ke ngoku. Nanjengoko kaloku izila kukuthi umntu awukhothaka, kufuneka ngoku sidibanise umoya noThixo omdala. Shukumisa loo mathambo namhlanje ukuthi kwenzeke lo phupha, kodwa ke liyalungiswa ngale mini yanamhlanje ukuthi makaguquke abe sisinyanya esihle kwisizukulwana nesizukulwana. Mbombozwana zomhlaba, konke okuphuma kuye ze kuphile, ze kube ndlela zimhlophe. Ithamsanqa ke leli ke ngale mini yanamhlanje camagwini. Nanjengamntu osebenza ngabantu, ndihamba ndisebenza kule mizi, ndinondwendwe mani olubalulekileyo phakathi kwethu, tata umfundisi uDyantyi. Abakhe bandidinga kokwabo ngenye imini kumhlaba waseBhisho, ndiyosebenza phaa kokwabo, ndiyolungisa ikhaya lakhe. Bonakala ngale mini yanamhlanje enqwenela ukuba ngomnye wethu. Ndiyafuna ukumsebenzisa mna umntu xa ekhona, nanjengomntu welizwi likaThixo, nanjengamntu ugcotyiweyo yena, akhasikelele ngale mini yanamhlanje ngelakhe ilizwi nomthandazo. Uthi ke ngoku sikwazi ukuqhubekeka sibheke phambili nomcimbi, konwatywe kube njeya. Ndizawunika wena ke Maduna, Nokhala Jiyane, usenzele loo nceba ngale mini yanamhlanje. Busise le nginginyi ikhoyo phakathi kweli khaya, busise eli khaya mani, bangaze bekuphinde kube mnyama njengoba bekuziliwe, ze kube mhlophe ubheka phambili. Singakhange sihlabele nevesi.